ważny i znaczący, że jest to jeden z pierwszych, a właściwie pierwszy symbol narodowy. Od niego bowiem późniejsze symbole, takie jak flaga, przyjęły barwę. Biel od orła białego i czerwień od czerwonej tarczy herbowej, na której się on znajduje. Biel oznacza w heraldyce złoto lub wodę, a także czystość i niepokalanie. Czerwień zaś waleczność i odwagę. Jednak już na samym początku pojawia się pytanie, godło czy herb? Polskie ustawodawstwo nigdy jednoznacznie nie określiło tej kwestii, ale wyrazy te nie mają podobnego znaczenia, jeżeli chodzi o terminologię heraldyczną. W znaczeniu potocznym oba te wyrazy wzajemnie się tłumaczą. Godło jest znakiem rozpoznawczym danego państwa, zaś herb można tłumaczyć jako godło. Została jeszcze jedna wersja, w której opuszczono zwrotkę dotyczącą kościuszki, natomiast dodano 7 nowych zwrotek. Wersja ta nosi nazwę wersji warszawskiej. Jesteś piękna, jesteś jedyna. Jesteś ukochana, jesteś moja. Może nie znam cię za dobrze, często ranię, zadaję ból, uciekam od ciebie, dystansuję się. Ty jednak dalej wiernie czekasz. Polsko, jestem z ciebie dumna. 123 lata niewoli nie zabiły cię, nie zgięły nawet twoich kolan. 100 lat niepodległości jeszcze bardziej cię wzmocniły. Choć doświadczona jesteś każdego dnia, mimo wolności. Tak trudno mnie, prostemu człowiekowi, składać ci życzenia. To w końcu też ja jestem twoim dzieckiem i muszę się o ciebie troszczyć. Dlatego chcę ci życzyć, abyś pozostała taka, jaka jesteś. Piękna, wolna, bez podziałów z obywatelami, którzy potrafią oddać za ciebie życie. Obiecuję ci więc, że będę. Zadbam o ciebie, będę stała murem za tobą. Kocham cię, Polsko. Bądź niepodległa.